Ako nyo ah tampek cuci. Tanyo jo Uda ko tu. Da! Ah, tu. Ah, bisa cuci, Da? Oh, bisa, bisa. A ka dicuci tu, bara kilo? Ko, Da. Ma, yang ma ko? Iyo tu, Da. Itu ma. Iyo, dalam tu kan nampak foto tu, Da, tu. Foto a ka dicuci ko, ha? Foto dalam HP tu, Da. Lai ndak salah ang ko? Basalah lo, Da, deh. Yo, lai pandai baco ang? Mangapo tu? Ang baco tu merek apo tu? Laundry. Iyo kan tampek cuci tu, Da. Iyo, tampek cuci, tapi siko ndak cuci foto doh. Ayu, ya den kunyah lo paja ko lek mah. Tu cuci a siko, Da? Cuci baju jo sarawa. Oh. Apo yang ka ujuang tu, ha? Di ujuang tu ado cuci foto. Wah. Sangko kok bisa cuci foto. Eh, Da, makasih, Da. Makasih, Cang. Ado lo pacah talua lai. Ayu, ya. Ah, kecek Uda tadi, di ujuang ko barati, ah, di siko ah. Pas. Da. Ya, paja gua. Ah, mangan. Iko, Da, untuak cuci ado, Da? Bisa, Da? Cuci apo? Cuci apo ko, Da? Ko, foto ko, Da? Eh, dalang macam itu doh. Aku sabun, Da. Ambai bacuci ka ujuang tu. Mangadu den siang siko mah. Tu bisa tu, Da? Eh, bisa, apo nan tu? Eh, mande. Nak tantu ang doh den cuma salamo cakak bini den kini ang lo. Oh, iyolah, Da. Da, makasih, Da. Eh, yo, yo, yo. Keesokan harinya. Ah, dak itu doh. Patang, baok HP. Urang tu berang-berang se. Kini ko, ha, den baok baju nan ado foto e lai. Tuang-tuang den namuah. Sip. Ah, ado siko kiro ya. Cuci foto. Dakek dari rumah. Bagus lah jauah-jauah tu bana den pai tang ya. Itulah den tanyo antah lu. Da! Yo. Ha, apo deh? Ah, bisa cuci foto, Da? Oh, bisa lah. Kalau di siko tantu yo tampek cuci foto nye. Ah, tu au ko patang di Da awak, oh, mau pai cuci foto, berang-berang se urang awak tu, Da. Hah, masa iyo bongi-bongi lo urang tu? Entahlah, ndak tahu awak doh. Ah, Da. Yo. Kalau ukuran dompet bara tu, Da? Itu 4 kali 6. 4 kali 6, marago eh? 2.500 lah. Pasti, Da? Pasti. Ah, jadi, Da, awak cuci 4 kali 6. Ah, jadi. Duo buah, Da? Jadi, jadi, jadi. Mantap, Da, awak ambiak barang tu, Da. Ah, di. Ah, jadi. Ah, ko, Da. Hah? Kok iko nan badoan? Tapi, cuci, Da. Iko apo ka mancuci ko? Iko kan baju ko. Iyo kan ado fotonyo, dek Da mah. Iyo, foto baapo ka mancuci ko, ah? Nan kami cuci tu pas foto, atau foto klise, atau foto nan di HP. Tapi kecek Uda cuci foto. Iyo, tapi dak iko deh, bongak. Ko iyo entong urang deh, salamo den manggaleh, iko lo nan basobok urang nan bongak mah deh ko mah. Apo je lai sehat ko. Ah, jadi, baa Da lai salah? Ang mintak jo lah surek anyuik deh lah. Sakik kapalo dek mah deh ko mah. Oh, jadi kalau cuci foto mintak surek anyuik deh lah? Iyo, ang pai lah mintak surek anyuik deh lah. Sakik kapalo dek ang mah deh ko. Pai lah ang situ. Ah, jadi, jadi dah. Awak mintak surek anyuik kini dah. Eh, kuluik ang mah.